Ganda dito guys. Bundok dito, tapos beach dito sa kabila. Ito guys, beach. Nasa rough road na. Layo pa, 100 km pa. Rough road na, palubo. Tigil ulit kami dito guys. Magandang view. Woo! Dagat! Disyerto dito guys, oh. Pero ang ganda. Beach. Ganda, oh. Ganda ng view. Dandaan, rough road. Dami mga nag-ano. Beach, oh. Kakamping. Sarado guys, dito maganda eh. May bato. Wala eh. Sarado na. May harang. Ay nako. Rough road na ahon. Ate, nakapalo ka ba sa akin? Nakapalo po kayo sa akin? Peace bomb. Sa Facebook? Hingal Diaries. Papalo. Sige. Kakatigil lang. Tigil na naman. Kakatigil na yun. Kakunti pa, tigil ulit. Pag napadaan kayo dito guys sa Lobo, nakakita nyo yan. Alam nyo na. Sa matinding ahon pa pala dito. 25%. Walang katapusan disyerto guys. Palay at Tulobo. Napakainit. Puro buhangin. Bato-bato, rough road. Ay, yung pa, puro ahon pa. Ay.